Azul fell-am a tameṭṭut lɛali, ass-agi d nnuba-inu ad kem-id-ṭṭfeɣ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Aǧǧ nekkini ad sen-id-iniɣ i widak akk i k-iṭṭafaren, i widak akk i k-iḥemmlen, ad sen-id-iniɣ akk azul fell-awen. Lɛeslama-nwen, ad wen-id-awiɣ kan ciṭuḥ umeslay ɣef uzemmur. Win ara ileqḍen azemmur zik-nni, nekkni ma ad nruḥ ad nelqeḍ azemmur, nettekkes lxiq deg-s, nettawi-d icewwiqen, nettawi-d timɛayin, nettekkes lxiq. Tameṭṭut ma turef, ad d-tekkes icewwiq, ad d-tekkes urrif-is deg icewwiqen, ad d-tekkes urrif-is, ad teḥku i tmizwarin. Nekkni neqqar-asent timezwrin. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ, Ṣafi ula d kemm ad d-tawiḍ ihi acewwiq. Dɣa nekkini mačči d acewwiq. Ad d-awiɣ taɣect n Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi yerḥem. Ḥemmleɣ-t aṭas. Yerna iɣenna, ulac lḥaǧa ur iɣenna ara. Iɣenna même ɣef tlawin, ɣef twaculin. Ɣef uzemmur. Ɣef uzemmur. Nesli i ṣṣut n tsukrin, asmi akken i d-ɛeddaɣ din gar At Yeɛla d Bni Manṣur. N abeḥri-nni t-id-yewwin, i txeddem lqeḍra n weḥnin, ansi akka yetthuzzu ṭṭjur. Ziɣen ar d tiqbayliyin, s icewwiqen n teɣratin, nra ileqḍen azemmur. Ziɣen ar d tiqbayliyin, s icewwiqen n teɣratin, nra ileqḍen azemmur. Ttbanent-d gar tzemrin, amzun ar d timerǧatin, tameddit lewhi n ṭṭhur. Irgazen, arrac, tulawin, imɣaren akked teḥdayin, amzun d agulaf n ẓẓerẓur. Ḥekreɣ sennig-sen akkin, mqabalent akk tudrin, am yitran yetbeɛ Ɛmer. Ḥekreɣ sennig-sen akkin, mqabalent akk tudrin, am yitran yetbeɛ Ɛmer. Sliɣ i ṣṣut n tsukrin, asmi akken i d-ɛeddaɣ din gar At Yeɛla d Bni Manṣur. N abeḥri-nni t-id-yewwin, i txeddem lqeḍra n weḥnin, ansi akka yetthuzzu ṭṭjur. Ziɣen ar d tiqbayliyin, s icewwiqen n teɣratin, nra ileqḍen azemmur. Ziɣen ar d tiqbayliyin, s icewwiqen n teɣratin, nra ileqḍen azemmur. Ad am-yeɛfu Rebbi. Atan walaɣ tarɣelt ar dagi. La, tura i tt-id-wwiɣ. Yerna d tajdiṭ. Awa tgerrez. Ihi, am yeɛfu Rebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna akk d talwit. Amenɛac, win iḥwaǧen amuḍin d zzit, zzit n welqim, d amureǧ, d ayen akk.